Bia kɛ mal kä jɛ report ɛmɛ mɛn banɛ liŋ. Cɛ rɔ kä dhut in tämɛ kɛn kɔn wä nhiam. Go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ. Kɔ bi ruany diaal kɔn ibi bikɛ cua liŋi. Cɛ kɛ jɛ report wä kɔn thinɛ ɛ report mi go̱o̱r liɛŋ kä nɛy diaal. Bɛ ku gua̱a̱n tämɛ ci kumɛ SPLA-IO cɛ rɔɔdɛ ku rɔl gua̱a̱th kɛl. Ci ku duɔ̱n ni ɣöö jɛn bɛ ku ma̱r thaar Jubɛ. Nɛmɛ ɛ mi lɛr rɔɔdɛ. Cɛ ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ rɛy wec ɛ cɔal kɛ mɔ Juba kɛ jɛn gua̱a̱th in pay wee cɛ ko̱r ɛ tuɔɔk kä dhɔr ɛ cɔal kɛ Luri thiee kä Juba. Mi ci duɔth ɛ tämɛ ɣöö bi ko̱r bɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Ca ku lat ɛ ɣöö nɛnɛ kumɛ SPLA-IO ɛ kɛn ɛ wee kɛ nhiam. Ɛ jɛn ɣöö ci kɛ lat ɛ ɣöö tämɛ bɛ rɔ ku dhut kä bɛ rɔ ku cuk bɛ rɔ ku la̱th gua̱a̱th kɛl. Kä mɛn ci duɔth ɛ tämɛ ci ku bɛ ŋo̱o̱ jɛn ɛnɔ ɛ bɛ ku wak kiɛ bɛ ku ma̱r kä bɛ ku to̱o̱m. Ɛn ko̱r ɛ jɛ kua lat cɛ bɛ rɛm. Cäŋ ɛ wee ma̱r thaar Juba bɛ wee tɔm. Bɛ wee tɔm. A jɛ report dan di yɛn liŋ. Kumɛ SPLA-IO wee ɛ gɔaa. Nɛmɛ wee kä yɛn i̱ diaal kɔn liŋ ɛ ba jɛ mɛ. Go̱rɛ jɛn bi subscribe. Update ni ti ŋuan ti bi ben cikɛ thia̱k. Ji̱ bɛ thia̱k ɛ wee banɛ jɛ kɛp. Bia tekɛ mal.